Il mercatino di Natale a Salerno sul lungomare Trieste Il mercatino di Natale a Salerno sul lungomare Trieste Il mercatino di Natale a Salerno sul lungomare Trieste Il mercatino di Natale a Salerno sul lungomare Trieste Il mercatino di Natale a Salerno sul lungomare Trieste Il mercatino di Natale a Salerno sul lungomare Trieste Il mercatino di Natale a Salerno sul lungomare Trieste Il mercatino di Natale a Salerno sul lungomare Trieste Il mercatino di Natale a Salerno sul lungomare Trieste Il mercatino di Natale a Salerno sul lungomare Trieste Il mercatino di Natale a Salerno sul lungomare Trieste